Abismo, un eclipse solar pinta de negro las paredes de una habitación fría, sombras danzando con la locura de un alma sombría, recuerdos vacíos que caen como rocíos en la superficie de un círculo vicioso, patrón que teje una telaraña de miedos en una espiral destruida. ¿Cómo explicarte, mi niño, cuando tus ojos buscan respuestas? ¿Cómo explicarte que a veces la alegría oculta un dolor? ¿Cómo enseñarte que la risa se pierde con el solo soplar de un simple viento? El eco del oculto. Descubrí el silencio de tu voz, ese hueco que se esconde tras la piel, el miedo de tus ojos reflejando en el cristal de un ayer, el grito ahogado en tus melancolías, que el viento arrastra sin querer, el rechazo profundo de seguir siendo prisionera de una realidad opaca, gris, siempre llena de reproches que no sabes borrar, de cadenas invisibles que impiden florecer. Juega el día a día con la astucia del que calla, evadiendo sus sonrisas con solo un velo, el roce leve, casi imperceptible de un final definitivo con su aroma cruel. Resucita al final de la tarde cuando el sol se despide con el último fulgor, los sueños olvidados de una pequeña niña que con su inocencia arrastra el dolor, separa el corazón, lo guarda en un rincón secreto, luego cicatriza en tu piel, desnuda el golpe constante de una mentira que no tiene fin, una herida abierta que se niega a sanar, dibuja en sus noches un oasis con trozos suaves, casi con temor, refugio que abre un respiro con la oscuridad, que calma la tormenta de su naturaleza infantil. Allí las sombras ceden, el miedo se diluye y las estrellas pintan de nuevo un amanecer. El tiempo testigo y mudo, confianza de la sensibilidad que baña su rostro, lluvia promesa que palpita en un nuevo despertar, pequeño relámpago de calor, chispa que nace en la penumbra de un piso frío y húmedo, abrigo ancestral. No hay pasado que perdone, ni presente que pueda redimir. Solo es crecer en una morada triste donde la esperanza apenas logra existir. Y lo siento, lo lamento profundamente por no destruir la locura de esa jaula, por no haber tenido la fuerza para romper este hechizo, esa muralla que es simplemente tu corta edad. Esto está dedicado a una de las niñas de la fundación que se llama Giselle, que espero que donde esté muy bien. Gracias. Esta foto que para todos nosotros representa una de las realidades más crudas de nuestro país. Y este nombre, Him Rahab, que también para cada uno de nosotros representa uno de los seres humanos infantil, de los que han sido sacrificados en ese terrible genocidio que estamos presenciando en vivo y en directo. Ojalá no seamos diferentes con esta realidad y de alguna manera aportemos para que luchemos por la paz. Him Rahab, niña inmortal, ni toda la ráfaga del tanque maligno a tu alma de nuestro corazón podrá arrancar. Fuera del caos pervives, sin el doloroso de sangre, más allá, tu pulcra inocencia es y será infinita. Tus ojos ahora titilan, son dos estrellas de un mar apacible. Voy a leer Bartolina. Bartolina regresó a la ciudad, vio con asombro que el viento ha dejado incipiente la calva de la Candelaria. Empuja la puerta de esa casa macabra que otrora fue un monasterio. Sacude el polvo, el hedor la hace expectorar. La casa expele olor a cosa olvidada. Su sombra refléjase en un vetusto espejo incrustado en el adobe de una doble pared. Un ratoncillo yace allí y le da escalofrío. Dos gordas arañas disimuladas descuélganse por un candelabro. Justo a su cuello, siente el aguijonazo. Se desploman y ¡zas!, las aplasta.
Repuesta del susto, busca el quicio de la ventana. Allí por el patio 2 chiquillos corretean a un pajarraco. La ven, le sonríen, le gritan: ¡Loquita, loquita! Ella muecas les hace, les saca la lengua. Da grima verla ahí entre sendos barrotes. Maldice sin poder dar marcha atrás a la compraventa de tan horrorosa estancia. Lee y relee la placa que reza: calle 12345, calle de ánimas. La arroje al suelo y la pisotea. Entre 4 paredes oscuras yace en el limbo desde 1917. Diríase que aquella gran casa se había convertido en una celda penitenciaria dentro de la cual los espectros del desamor se veían forzados a convivir apretujados. El amor, que alguna vez había jugueteado por allí en mejores días, había huido con rumbo desconocido y ya nadie conseguía invocarlo. Algo como una lengua rasposa iba barriendo la esperanza de todos los resquicios. Cualquiera hubiera podido vislumbrar un grito mudo como el de Edvard Munch en las miradas elusivas y nostálgicas que transitaban por caminos distintos entre Mari Díez y el cascarón oxidado y quebradizo de lo que alguna vez había sido su apasionado esposo. A Mari Díez Garrido todos la conocían ahora como Mari Díez, así a secas, después de que había solicitado, exigido en realidad, que archivaran el nombre falso que le había puesto muchos años atrás un grupo de mercachifles del cine. Ella se encontraba a gusto habitando en esa contracción de su nombre, el nombre original al cual había regresado como a un muelle de partida después de un gran periplo por tierras de embeleso, de Fausto, de vida social agitada y de uno que otro escándalo propiciado por algún error de ella o por alguna calumnia que alguien había propalado para hacerle daño. No quería que nadie viera en ella a la niña a quien le habían timado la niñez y a quien habían empujado de feria en feria como fenómeno de circo en extenuantes sesiones de actuación, canto, baile y entrevistas en las que debía decir lo que otros habían decidido por ella, mientras la presentaban con el nombre artístico de María de los Ángeles. Algunas lecturas y algunos encuentros con intelectuales de mente ordenada y buenas intenciones que la habían amado bien, la habían hecho despertar de un sueño. Ahora sentía urgencia por recobrar el tiempo perdido. Quería retirarle de su alma la pátina mohosa que le habían dejado varias décadas de chisme y difamación. Sí, a ella le gustaba su nombre, el que le habían puesto sus padres antes de vendérsela al espectáculo. Su manera de protestar por los años perdidos consistía en arroparse en el anonimato. Nadie sabía que secretamente se reía de quienes creían que la ofendían al ignorar o menospreciar su pasado de artista, cuando en realidad ese pasado le producía náuseas y lo quería borrar. Sin uno proponérselo, atrae cierto tipo de mujeres que no esperan. ¿Cómo es posible que le interesara mi mal genio, mi inexpresividad? ¿O estaría aferrado solo a su cuerpo? No sé. Me sentía infame. Hace más de 3 meses que no hablábamos. Sabía que aguardaba mi llamada con esperanza. Era una mujer de las de antes, de las que aman a un solo hombre. Aunque ofendida, sé que me quería. Me fascinaba su integridad, sus genes le impedían traicionar, encarcelada por valores muy profundos como un ratón que no puede salir de su jaula, atrapada por sus convicciones con que fue criada. Eso me tranquilizaba, porque también era así, de una sola pieza, fiel desde que la conocí. Sin decir una palabra sabíamos cómo éramos, en un mundo donde se juega a amar como en una ruleta. Para nosotros sería imposible querer a otras personas mientras estuviéramos atados de alma. Tal vez ahora que la añoraba tanto, al encontrarla la trataría diferente. Le diría que la quería, o simplemente la miraría con cariño para no delatarme y pondría el mismo rostro serio, aunque por dentro estuviera ardiendo. Ahora que me arrastraba herido, pasé por los lugares que frecuentaba y para mi sorpresa la había idealizado. Pienso que cuando eso sucede es el primer paso del amor. El primero fue conocerla. Sucedió una mutación en mis sentimientos. Al comienzo parecía una extraña sin importancia, pero en este momento, cuando el sol golpeaba mi cara, adoraba todo lo que la recordara. Las piedras que ella pisó, las cafeterías donde estuvimos, el semáforo roto que tanto le gustaba. Todo lo suyo era sagrado, la extrañaba como un loco.
un abrazo suyo. ¿Qué hubiera dado porque me tomara con sus manos santas y me indicara el camino? Necesitaba una luz, su luz. Solo ella me podía guiar. La herida bajo el brazo era muy profunda. Estaba a punto de desfallecer y solo pensaba en sus ojos. La gente se arremolinó al verme caer. Miraba los rostros de todos, pero no estaba el suyo. En nadie vi sus ojos. Y pensar que solo quería una bicicleta para nuestra hija. De esa manera le demostraría que no soy un hombre sin sentimientos. Pero parece que la puñalada del dueño de la bicicleta me hizo más daño del que esperaba. Y ahora era un animal herido que exhala su último suspiro. Este se llama Madre, tengo miedo. Duelen las noticias. Aquí la torturaron, allá la arrojaron al río. Crujen los huesos y los sueños. Respirar cuesta. El aire es una bala en el pecho. Madre, me cuidaste. Hoy escribo. A otra madre le mataron su poeta. Le gritaron desde la orilla: loco, gay, vago, mamerto. La alegría está prohibida. Las flores son para la muerte. Madre, tengo miedo. Matan a pobres corazones. Pero alguien canta. Aunque tiemble la voz, alguien canta. Es un poema dedicado a Sara Mirela, que la mujer trans que asesinaron en julio en Medellín. Y también para ese dolor, a pesar del dolor, pues aún seguimos acá. Se llama duelo. En este momento las palabras son inútiles, solo basta el silencio, un abrazo y un suspiro. Son en vano los saltos al vacío. Duele tanto su sombra, sus cartas, sus fotos, el recuerdo. Comprender que no estuviste solo y que nunca volverá a repetirse. Una lágrima te devuelve el aliento. Llanto familiar, soledad en mí, soledad en nosotros. ¿Qué será de nosotros sin ese ser querido? No es solo llanto, son problemas, gritos, más angustias. Ese maravilloso, sin tus palabras que consuelan, Padre. De infinitas cosas tengo sed de vivir contigo. Hermanos, esta ingrata soledad, tuve hermanos, alguien con quien vivir. La sed de mí me persigue. En este instante, en estos duros momentos, las arenas siguen cayendo sobre el latido de un corazón roto. Mil guerras, tendremos guerras siempre y siempre llegarán tristezas sin decir nada. Oh dolor, en este silencio, en arenas de fuego, nos consumimos en la guerra. Peleas habrá, pero con corazones unidos, en este duro y oscuro mundo, los valientes siempre estarán. Tu perfume me enamora con la luz del sol, resplandeces cuando me miras, y tocas mis delicadas manos frágiles y duras, al sentir tu amor en mi rostro, que me atrapas y me muy enamorado de ti, bello amor y perfume. Se llama Quisiera poder alcanzar ese cenit milagroso donde duerme el azar y despertar siendo airoso. Siempre dejar la palabra grabada en la existencia para convertir en obras y llenarlas de esperanzas. Detener ese fuego de amor
impregnado de caricias, con suave inspiración causar en mí las delicias. Aspirar como un cortejo larvariento de capullos que con el viento y sus arrullos no han podido ser flores. Las ondas tristes de la ausencia van alcanzando al olvido para agotar la débil paciencia en aras de un buen motivo. Mas en la hoguera de la inspiración quisiera doblegar las penas y convertirlas en dulce canción para encontrar noches serenas. Quisiera tenerte conmigo para compartir los dos y alegrar el hasta luego de ese tristecido adiós. Hacia los hombres se transforman en nubarrones cuajados de negros lamentos sobre el perfil de la tierra. A través de la cremación los cuerpos se hacen cenizas y se borran sus signos bancarios como un polvo de olvido. La avaricia en su andar se convierte en turbulencia con oleajes de muerte alrededor de la vida. La corrupción sin medida encalla en el silencio, abriendo llagas oscuras en el erario de los pueblos. Un policía que no sabía disparar y pasaba las noches de patrullaje componiendo canciones de amor. Una madrugada ese policía apareció muerto. En su cuerpo hallaron una bala que le atravesó el corazón. Las investigaciones judiciales no pudieron establecer quién y por qué asesinó al policía, pero sus superiores se sintieron aliviados cuando murió, porque él estaba contagiando con su idealismo a los demás agentes del Comando Metropolitano. Y el otro es uno que está dedicado a Luis Ortiz, que está aquí presente. Se llama El Librero. Dice: era un librero capaz de recitar cada libro que poseía en su biblioteca, letra por letra, palabra por palabra, párrafo por párrafo, hasta alcanzar la asombrosa cantidad de 1000 tomos. El lecho donde dormía estaba hecho de libros, igual que su escritorio y un sillón donde pasaba largas horas dedicado a leer. Hace años que el librero abandonó este alucinante mundo y dejó su millar de libros olvidados en las tinieblas de su desolada casa. Sin embargo, en las noches se puede vislumbrar su silueta al otro lado del ventanal acariciando el libro. Al salir el sol, la morada del librero retorna al silencio y la soledad. Pero yo sé que Don Luis nos va a acompañar muchos años también. Pues sí. Nuestro viejo Canet vuelo tu vuelito. Entre aguas alfareras van danzando manos tejedoras de memoria. Entre hilos lanos, lanas trazas, aguas tijeras al ritmo de voces diversas. Se resisten al olvido, entrelazan palabras vecinas, bordan caminos, pintan chircales en los lienzos del recuerdo ante la involución social humana. Esas guerras ácidas del olvido, silenciando la memoria y destrozando mentes. Las mujeres lanzan ondas con amor eficaz, teologías liberadoras de camino, cura, curación y del sagrado corazón. Con sabiduría dan de comer al hambriento y beber al sediento. Hilo, aguja, agua, trazos de tela en el valle del recuerdo. En las constelaciones infinitas que juegan femeninas. Navegan todas en el mar, principio y fin de todo mi curso, donde la verdad es clara igual que el alba y nítida la canción del alba. Todo esto puedo ver caminando de planeta en planeta, paso a paso, y mientras doy un paso he llegado a otro mundo. Espacio sin tiempo, infalible para mis ojos, inefable para mis oídos. La lluvia invisible cubre la ciudad de las Pléyades. Viajan los cometas, visitando las estrellas, ocultándose en el velo de la velocidad. Me he dado cuenta de ello, descifrando el sonido rugiente de la cola del corazón. Ese juego.
al limón que ofrenda la abuela, sabe a la bruma de la madrugada, a la que salimos con ilusión poniendo todo el corazón. La esperanza es una fantasía, la encontramos en el día, en el abrazo de la madre, en la lluvia, en su melodía, en la mirada del infante, en el paso inquietante. ¿A qué sabe la esperanza? Pregunta la madre con tristeza. Sabe a abrazos y recuerdos, sabe a lunas vacías y llantos, sabe a caminos y desiertos, sabe a dioses y encuentros. La esperanza, amigo, es vivir, saber que se puede construir, saber que no hay derecho de huir, saber la verdad sin desistir. ¿A qué sabe la esperanza? Pregunta al obrero con desolación. Sabe a trozos de cartón, sabe al ritmo del viejo asadón, sabe a guitarra y acordeón, sabe a fuego de la carretera, sabe a leña fresca y lentejas, sabe amarga cuando te alejas. La esperanza es una abuelita que espera con un abrazo, con una pequeña estrellita, con una buena taza de café, con una oración y con fe. ¿Quién sabe la esperanza? Pregunta al caminante, sabe al diario alucinante, al que buscamos en convicción cada vez que damos el corazón por una patria que enorgullece y permanece perenne. Templos y cafés. En noches sórdidas estuve en orgías y tristezas infames, en días soleados, en fiestas con vinos y damas alegres. Fuiste toda mía, Bogotá, me deslumbraste con tus luces ciudadanas. Iluso quise tenerte solo para mí hasta el fin, te entregué sin condiciones todo mi amor. Nadie te ha amado tanto, te lo digo yo, pero tú tienes tantos amores, eres inconquistable. Gracias por aceptarme como soy, un solitario. Me diste todo lo que poseo y un poco de tu amor. Hoy soy un anciano que pena canas, ya es el fin. Quiero descansar en tu inmenso seno de lluvia, para que mi sangre corra por tus venas, por tus arterias, se conjugue con tu tierra negra y fértil, suba por pastos, sauces, flores y trigales sabaneros, se esparza por los espacios hasta el sol de tu sabana y vuelva a ti, convertí en millonésimas gotas de tu infinita lluvia, mi amada Bogotá. En los ríos, en las piedras y los árboles, en los animales de la tierra y de los cielos, en los caminos y las calles de las ciudades, en toneladas de papel y libros he leído, en las pantallas de los cines, en los cómics. He leído, en mis análisis he comprendido lo leído. Casi todos son mensajes de amor y de fe, también de furia y rencor, de los grandes maestros. Todo lo he comprendido, excepto lo que en los ojos de los hombres he visto. Y he leído. Ese es el lector. El escritor dice, el hombre es el que habla, piensa y escribe. Me han vendado los ojos, me han obstruido la nariz, me han sellado la boca, me han atado las manos, me han taponado los oídos, pero me han dejado el cerebro. Soy yo, no he muerto, soy el hombre. Frente a la sociedad pacata y moralista, que no le perdonaba que en sus versos tocaran la sexualidad con tanto desparpajo como se toca el tema de la cocina samaria o la grafía irrefutable de la jerga costeña. El poeta loco y marihuanero nunca encajó en este sistema,
no fue nadaísta ni surrealista, tan solo un ángel con alas de ausencia que hablaba de sus demonios para someterlos al designio de sus profecías, las mismas que inundaba en sus versos y sus noches. Raúl Gómez Hatim, el poeta que encontró la inmortalidad sin merecerla, no por méritos poéticos, sino por la manera tan fresca de vivir y de sentir la vida, de aceptar su soledad no como una maldición o una carga, sino como una amante nocturna, capaz de hacer de la memoria del instante un verso eterno, una metáfora de los adioses y los quebrantos. Porque el poeta escribe en un mundo tan pragmático donde a veces escribir es para vagos, para gente desocupada, pero realmente la escritura es un proceso de confrontación con los fantasmas que lo habitan. Y entonces, en esa pregunta de ¿para qué escribo?, escribí este poema. ¿Para qué escribo? Escribo para calmar mi hambre de eternidad, liberarme del silencio y atrapar su murmullo. Escribo para construir puentes invisibles que me confronten con otras miradas, para atrapar el instante de felicidad que se esfuma. Escribo para describir con palabras ese sabor a nostalgia que habita en el alma del poeta. Escribo para desnudarme sin la censura del pudor o el juicio de la culpa. Escribo para retratar el rostro de otras voces y encontrar mi propio grito. Escribo para atrapar con palabras el rastro del perfume de los cuerpos que he desnudado. Escribo para derrotar el amargo hastío de esperar la muerte y renunciar al frágil anhelo de perpetuar que me habita. Escribo para luchar contra el huracanado transitar del viento que arrasa con lo poco que queda de mis sueños. Escribo para dejar un testamento de aquello que el olvido no puede censurar. Escritor indígena, y a mí la verdad me ha fascinado últimamente, me llama mucho la atención su obra. Dice: la lluvia es el sueño del agua, el humo es el sueño del fuego, el azul del cielo es el sueño eterno del aire. Y el poema dice así: quisiera ceñir el vacío del aire que respiro, amarrarlo a mi pecho con cuerdas de centeno, barro, luz, remisa, ayer y frío. Palpo la voz de la lluvia, semilla del mar, a pesar de la degradación del aire, del río dióxido caliente que late en las leves moléculas del origen. Palpo la voz de la vida, me temo que despierte, hable y yo no entienda. Temo que yo hable en jeroglíficos de turba o a través de sueños de metano y de tuxteno. Anhelo ser lenguaje de vida, dar forma al viento, a esa otra arquitectura del instante. Son los nevados nacientes de la luna, polvos luminosos. Si quieres cuando lo leas todos porque como son tan cortitos, nos reventamos con el aplauso. Al final, son 10. Café tostado, consuelo y refugio, aroma en silencio. Ojos al cielo, respiro profundamente y ahí estás. Caracolito, suavizar laberintos, eterna tarea. Bueno, aquí metí una onomatopeya. Ush, fría Bogotá, de vientos alisios, morada de aves. Bajo el páramo, las sombras de rumiantes lamen sus crías. Entre frailejones, colibrí para muno, sobrevuela sin canto. Exploro.
Exploro otras posibilidades para ahuyentar la angustia. Experimento otros caminos para extrañar los pasos. Recojo muchas imágenes para silenciar el paisaje. Protesto de muchas formas para enmudecer mi furia. Expreso con nutridos lenguajes para entretener las sombras. Me amargo, me debilito, pierdo el combustible de mi talento. Sorprendo a los héroes revolucionarios de la escritura con cursilería. Me inspiro desde lo vital, que es gratuito y permite sentir la plenitud. Me escapo de la rutina con una lentitud que se empuja. Vivo con el pretexto de ser feliz. Lo intento intensamente. Paseo mi libertad con una cadena a la rutina. Inundo mi mirada a las realidades y contemplo con asombro el espejo de mi hogar interior. Recorro los caminos de mis sueños y avanzo por los senderos de lo desconocido. Encuentro un abismo llamado realidad. El acero del cuchillo es ahora un espejo de sangre. Gracias. Gracias. El siguiente poema hace parte de uno de mis intentos ambientales. Siento que se ha escrito como mucha poesía ambiental y tal, pero yo quería hacer como mi cuota individual, digamos, aportando a la poesía ambiental. Un poema que titulé La naturaleza y el hombre. La naturaleza que dentro de sus acepciones soporta pues no solo el análisis sustancial, filosófico, sino también la parte ambiental, que es desde donde quiero, desde donde dispuse, digamos, esa acepción ambiental para este título de este poema, La naturaleza y el hombre. Él descubre su plenitud en presencia de ella. Ella solo obtendrá plenitud por la ausencia de él. La muerte es la suma de preguntas en él. La vida es la suma de respuestas de ella. Ella se reescribe a sí misma con la lluvia. Él se reescribe a sí mismo con su llanto. El tiempo los piensa. La tierra los lee. De Barbajacó en Cuba. Ya vienen por nosotros al Hotel Inglaterra, al Sevilla, a la Ida, al Jardín, al Esfinge, al Primavera, al Lupone, al Savoy, al Crisol, al San Francis, al Iturbide. Ya vienen por Juan Sin Miedo, Juan Sin Tierra, Juan Pedro, Pablo, May Jiménez, Ricardo Arenales, Miguel Ángel Osorio, Porfirio Barbajacó. Más se perdió en Cuba. Este segundo poema se llama El prisma de Marcel Proust. Como un vals extranjero al propio Ravel, una sonatilla de poema sinfónico en prosa aparente, un viaje sensorial entre vitrales, reflejos destilantes, titilantes, aurora impresionista borealmente sonámbula, un blues distante se entromete entre las tibias y resolanas, ese otro yo que se busca. Y por último, había algo aquel en mi rostro cenizo de centurión de biblioteca. Había algo en aquella mirada, apariencia distraída. Había una tensión en mis ojos, casi un tic, sin tac. El pelo cenizo prematuramente fruncido, como si ese rostro guardara un atroz secreto, pero no de algo pasado, sino de algo, quizás, por venir. Mi pandemia para ustedes. Hoy salté una noche más. Asalté un día más, un caminar de calendario, un tiempo que se extiende hacia adelante sin la premura de ser uno menos. Hoy extendí la vida que por estos tiempos limita con la pandemia que inoculó el sistema global para acabar con naturales como yo o los que compartieron el giro de reloj conmigo.
y fuimos y testimoniamos el candor que significa existir. Hoy, por encima del desaliento, de la desesperanza, de la paranoia universal, fui feliz. En medio de la transgresora infelicidad de otros, esos que no besan, no aman, que se mantienen a distancia y tapabocas, esos que saludan de codo o lejanía, los higiénicos, que sin reparo humano intentan salvar la vida y poco el alma. Hoy ratifico que si hay que morir ahora, en unos días de virus, de cualquier forma, sabiéndolos finitos, prefiero morir de amor, de abrazos y besos, nunca de ausencias. Así, ya lo haya dictaminado el abyecto poder oculto de los que desde Dios o lo económico digan que cómo vivir o también cómo morir. Distopía. Esos días pálidos y mezquinos, donde todo parece desvencijado y roto, donde los rostros y los rastros marinan entre espinas y cicuta, donde hasta el diáfano aire pesa. Días donde la ausencia de palabras, donde el exceso de palabras forjan unos puntos suspensivos, unas incendiarias exclamaciones, una interrogación que no sigue y se hunde en su fango, en su limbo, en su nada. Días de extenuante incomunión donde no conjugan los mosaicos de querencias con desazones, nubes con vuelos de ave, diálogos como gesto inmóvil que borra la voz y hiere hasta el silencio. Días en que quema el extravío de candores, el brillo de la idea, el brotar de acciones cómplices. Días apenas, como este plomizo que no levanta, que no atraviesa la tibieza del sol en las lánguidas horas. Días pálidos y mezquinos, levantados sobre configuraciones del azar sin más respuestas. Días donde tu ausencia es una brecha que trastoca y quiebra y rompe la armadura de mis ánimos, de mi luz y de mi fuerza. Días, digo, días apenas. Ivonne, una mamá que intenta vencer el dolor. Mi bebé fue asesinado por su propio padre. Amo mamá, 18 de agosto de 2021. Autoridades finalizaron un operativo de búsqueda de la pequeña Sara Sofía en el río Tonjuelito. Nunca apareció su cuerpo. Semana 16 de diciembre de 2021. Envían a la cárcel al padrastro de Jerónimo Angulo, niño hallado muerto en Fusagasugá. Pulso 8 de marzo de 2021. Recordé que llevo un niño sepultado en el pecho. Hace un tiempo dejé de hablarle. Jugábamos a las escondidas. A la cuenta de 3. 1. Juliana, Luis Santiago, Jerónimo. 2. Nombrarlos de a poco. Drenar el dolor. 3. Sara Sofía, ¿a dónde has ido? Encontré a muchos niños y ninguno fue mío. Ruido blanco. Mi nena y yo nos abrimos paso por la tienda que apesta a borrachos. Sobre la vitrina tiro mis monedas para que doña Emma sepa que nos alcanza para las frunas. Nos miran y siento asco. Mi nena se pega a mi pierna, así lo hace cuando nos quedamos solas. Tiembla y gruñe. Toda hembra pequeña es brava, escupen ellos entre carcajadas. No molesten a mi perra, ambas nos cuidamos. La vieja les sonríe y me entrega el paquetico como si no me conociera desde cuando estaba en la barriga. Que somos dos cachorras junto a la fiel cuenta de los petacos de cerveza. Gracias. Esto un día. Sálvame. Sálvame con tus besos antiguos, con tus caricias y con tu abrigo. Sálvame de este llano y mortífero momento lleno de todo y nada. Sálvame de la noche, de la tarde y de esa mañana donde comencé una historia sin principio pero con atisbo de final. No sé si puedas hacerlo, pero acudo a tu intento. Cobíjame con tus brazos, olvídate de la ternura,
Apelo a tu yo de fuego que desencadena mi femenil virtud. Encuentra mi mínimo y mi máximo. Trae mis recuerdos o llévame a mundos no recorridos. No permitas que mi feminidad se pierda en el olvido, que la trague el absurdo de afanes y desaciertos. Léeme descifrando el significado de la piel que habito. No escribo en vano, no escribo porque quiero regar letras perennes, escribo para gritar los silencios que la garganta teme escupir. Sálvame de sucumbir en el lodo de mi mente, sálvame de los silencios infinitos, de la ceguera, de las caídas y de ese invento que arrebata mi paz. Sálvame. A los locos del parque, a los locos de traje, a los locos junto a otros locos y a los locos que andan solos, a los de la sonrisa ancha, a los de la historia en su mirada, a los que conspiran, ferean, regatean y a aquellos locos que en la oficina hacen la tarea, a los locos que no parecen locos y a los que bajo la luna se sienten lobos, a los que estudiaron, a los que vagaron, a los que aún no saben que lo son y a los locos que el mundo les da la razón y hasta votan por ellos, a los que comen carne, a los locos que solo comen vegetales y a los que comen sencillamente lo que tocó, a los locos que duermen en su cama y sueñan con tirar carpa, a los que duermen bajo un puente y quieren estar en alguna playa, a los que caminan, los que se trepan, los que van deprisa, los que esperan, al loco de la calle, al loco de su casa, al loco que sabe, al loco que simplemente pasa, a cada loco, de mente limpia o de mente sucia, por mucho o poco, le adeudo a cada loco mi aparente cordura. Muchas gracias.